Kanarki były nieocenionymi pomocnikami górników, choć w nietypowy sposób. Zabierano je do kopalni, ponieważ te małe ptaki są niezwykle wrażliwe na tlenek węgla. Bezwonny i niewidoczny gaz, który jest śmiertelnie niebezpieczny dla ludzi. Gdy w kopalni pojawiał się tlenek węgla, kanarki przestawały śpiewać i często traciły przytomność, a nawet umierały. To było dla górników ostrzeżenie, że poziom trującego gazu osiągnął niebezpieczne stężenie i był to sygnał do natychmiastowej ewakuacji. Dzięki kanarkom górnicy mogli szybko zareagować i uniknąć zatrucia, a tym samym ocalić swoje życie.